Чӑваш Енрен черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне ӑсатрӗҫ. Республика 27-мӗш хут ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсем валли тӗрев йӗркелерӗ. Тӑван тӑрӑх ӑшши ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшасса шанаҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Вӑрнарти ырӑ кӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗ салтаксене икӗ тимӗр утпа тивӗҫтерет. Тиевре 15 кубла метр йывӑҫ, 3 пин литр ытла ӗҫмелли шыв, 600 яхӑн кӑвак ҫулӑм баллонӗ ӑшӑтмалли 5 хатӗр, курӑнмалла мар тӑвакан 20 сетка, чей, кофе тата эмелпе тултарнӑ 4 курупка. Гуманитари пулӑшӑвне йӗркелеме Красноармейски районӗнчи вӑрман хатӗрлекенсен фончӗ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ, Канашри сунарҫӑсемпе пулӑҫӑсен пӗрлешӗвӗ хутшӑннӑ. Пӗрле фонд пин ҫурта, ӑшӑ виҫмелли тата ҫӑвӑнса тасалмалли хатӗрсем янӑ. Гуманитари пулӑшӑвне КИТ транспорт пӗрлешӗвӗ хӑйӗн ҫине илнӗ. Желаю, чтобы все бойцы вернулись живыми и здоровыми. Победить вам, мужики, и выжить.